Kadom deh kata wenda kadom. Kublai kadom. Pinidak Meghaloi. Kedua karbi tumphan. Election apor hotame cingki jethan nang pu. Podoa kapatuak lamalong. Jethan cimung nang. Pulaso along. Mai cari pon bom. Mai hem puak kahai. Lapen ke. Laso konsensi pen. Nongpo konsensi. Non Meghaloi State Assembly election. Non 27 lo pulong te na tum ador ke son naya vote la so vote pensi worenga warsai mane service la so vote pensi development all round development la so vote pensi etom unemployed problem pen chenglo akaple ka isu la so ka pichun jia phan na tum phan national political party lake Bharatiya Janata Party pen ke toidon Marian Mirin ile tum BJP candidate aphan ongdung vote laso ke PJ aphan pini wangrapet boithalang harabar MLA Dorsing roha ke hai lapen ke nilong kamnang klem rapet Karbi Anglong Autonomous Council Amor Singh Diso ke hai Lapen genanga cetong nonto Billy Mohon Khaklari Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke dangna tumalong all Meghaloi Karbi Association Amaipu President ile tumalong do alang limen ke ile tom Robert John Richard Ronghang Amenda Dingpi Robert John Richard Ronghang Pencheng Lok Dang ile toma prang dais long gedo manpeng aluhi gedoan lapen dak arong gedoan rong asar lapen ke mekar mithur epo poron epae poron lapen ke sarpi sarpu riso ejang lapen ki cs pen mo mesen e tomban ridnong ching di pen chenglok akapre ile tomban nanga peklang ariso ejang lapen ke monili prang jong dak iletum Meghaloi ke do Karbi pen iletum baring tipia ke IP pen tame iletum man jumesen lam nang jai pon lo lasi aprang si iletu Karbi Anglong pen ke bang nang tum kato ka be phanda Karbi Anglong rat hoi pen dak Meghaloi ke do Karbi te sivet lo Arunachal ke do Karbi te sivet lo Assam ke do Karbi te sivet lo laben Karbi Anglong ke do Karbi te sivet lo nang lita karbi ni lita karbi nang li vita sivet ni li vita sivet asika daw eta putot Karbi Anglong pen na teman kadom pajiglo kadom daetum ahoglo mohet baring tipia kai pi thani gloke da penana ke sungdo Karbi Anglong na sung sida dak Meghaloi ke sung bang da penana ke thetan do pujalang li che than lo penan kacang li atum da penan kacang li atum dolo risoi jang atum mane ke master degree pass lo mane ke MEC pass lo MCom pass lo lahai tum tame wareng warsai mane service long le tum topik lahai da dolo lapen ke development kam claim ji poita contract long le tum da topik la serious le tum united jong si dolo pulong te Karbian United dolo pulong tele tumta dak Meghaloi yong si BJP government NDA government dolo pulong tele tumta pupo je Meghaloi ke do Karbi atum manta all round development pinangi lapen sakuri bakuri warenga warsai tame pinangi punile tumta hoda Karbi Anglong pele tumta pupo lasi nile tum mano akin dia yong se hai lopla akin dia thana pupo dak Meghaloi chief minister panil tumta pupo ethenili tu mana ke toy ke dak asama chief minister lapen ke BJP general secretary lapen BJP president JP Nada lapen prime minister lo mera phunang lo Meghaloi ke do Karbi tumta Karbi Anglong pen dam si or dak election lam thandam nangji lasi niltum ke ba lasi dang bang pen ningrong pik
na tumke language sa hini da theklo chumangalam da theklo khasialam da theklo karbialam da theklo lasi ning da rong pik lasi nang tu so dak kedo megaloy karbiatom lahai kisung non election pule ke bangali election judde tamenil tum dak bang siletum dak megaloy kedo an nili dak robot John Richard rong hang phani lipupo ara rong hang pu alang lipang papang lumpe nil tum dak megaloy kedo akar bi an dak nil tum dak an choraper nang nili si finance budak gute tamil tum an chonang jatar ekdom na TCS baname cultural troop dak dona lapen nili ke bang ke dak karbiang lompen pede son bang nang pida hola dak stadium ruprai hola dak repairing nang lapen dak hola so gallery do dak ke PSRP penle tiles logai nang dak tiles lo nil tu lagai megalo tangka pen lo karbiang lo tangka pen bang men sidak tiarpo lapen ke dak amka auditorium hall tame anujok sompo foundation sumle kori pola sonike amka mane all Meghalaya association office auditorium tame kimpo lapen ke ladak nong polong long leri popula mola iletom ararong hang Robert John Richard rong hang langli pulo dak long leri itu mang thikipo lasiletom karbiang lom ben kewang Arunachal pen kewang Assam pen kewang karbi etum ba Meghalaya pen ketam karbi etum pele hospital kaje ponji nane Shillong ke damji ba Assam ke damji Delhi ke damji poita lomso ke sangadim nongporong longleri no nili guest house dan kim people karbiang long pen guest house lasi iletum ching hodan gi nili konsensi niling jilo ko thepi penta dakram sapi hala dak nangle ini ngarong pik mo theklok pen aprang prang theklong long nilimai meeting nam dam hot lasi hala dak ke nil tum penan chelang lo ke so ki une de pen tame lahai tame nilisi delivery kes pen cheng lok jat tame nili in pen si hala ke rap ello sida dak ke nang kera ba bang abe mohet baring tipia ke ip da than lo dak ke sungdo lasi le tum man ke laso isya family ason si nonil tum kera election campaign det kali mirian ne pan pe hainang po hola lesia chapter lo hola lesia agenda lo sida ile tum je relationship isya family karbi inde karbi lapu Meghalaya ke do karbi Arunachal ke do karbi Assam ke do karbi karbiang karbi ta isi vet musile tum pathanai don mangleto isi vet si tum pathanai ile tum kece sorsa kaci putot kece boykot lahaya weda nai lalo pulam demo pio ke pilama karbi tum ta hini bagasit Meghalaya penil tum pe hai dunangi isiwa tolo pulam de Meghalaya pendeme karbi tum si Meghalaya assembly long ta itum MLA toy dunangi mo apike ile tum ini sipet pen sito nai ngaka lada ni litum nang cerap gunji lasi pini bang ningrang pik lodak ane si theklo Meghalaya kisia satu bola tum sikibang lo niliham sanang yuntha pusi nili ke hang natum han pulo nili ala sur anta chupono po sab sublo tunang natum nang tum oran chupono nore phom ke taralang soda ke do ara tum na nili nang invite lo Meghalaya ke do karbi tum yong sin nang lang dunji pulong de golden jibli lo ala lang dun de nili bas nang patai po ake joy pe nang tum nang tuno ake joy pe nang patai po ala golden jibli celebration doji meaning ke 50 years ke playing lo Karbi Cultural Society Karbi Youth Festival ka talon Karbi Risonim Sorong aje talon lasi moben Karbi yang long ketam long netum dolang po lasi haladak nili bas nang toy po na tum hodak nang dunang po bas abhara ke jipinang elo bas amna me jipinang elo nili senang pipi po nang lang nuno dak darang so kam thepik hala risoy jang nume chini lo ke jirpo tum ke chini lo ke lasi na tum moda chuning ri lo mohe nili dak than lang ada karbiang long sorban than lang dang te muri tum kam claim pik pak aji ta mi pik pak amui te aniang thin mi pik pak aniang thara kla pik pak arji ta mi pik pak kusini than lang dang abeda me sen kam na claim pik tak sita government pen la so ba sailong dun desi la daga bangke aning ke oi
La senang tu matan yang elo. Ethele tum all round development nangi pusta. Free and compulsory education. Government lo introduce lo. Lahaya akejo pen school ka chali nahi pan. Books pen cheng lo, uniform pen cheng lo, midday meal pen cheng lo, free medical treatment. Osman Bharat 5 lakh satan kana tum daklo ni ram mera sokat dolo plong te je India lo no hop nursing home no hospital no free treatment up to 5 lakh san ke per year ningkan siang bong ake joy pen kiso bacelang awar sai longji long ni ne dak lada ke ise kat do Osman Bharat kat bo do di lage 5 lakh san ke joy pen silongji lahai tebe jol jiwan mission non ne dak Meghalaya mama chief minister ke man nili cingki cetan po apna nili corner samai pen mepik to ada cingki lang lang punang lo kaida cingki lang nili lasi dayok manjoba chief minister man no je kalbirian development kam ke claim ya phan ye tum chief minister long MLA ke doan kalbiang long ni long kamang cerap yem lapen MP ni doa tim dam pensi ni tum pudampo kalbiang area kalbi dominated area kalbi tum ke doa tim long ta je all round development lang pon nangi pun itum thanda pu chief minister phan lasi ningarong pik lo lada ason nangai cetong nun long ili kopai lo lapen gan dilibangji election judera ipil cek lo malam mate ipil me cek lo malam bang po danal tum pangrum no nileda a responsibility piye ke la arong hang man si pipo Robert John Richard rong hang man sini li pipo jena pangrum mo kon ma an gitu je estimate nilinang pipo an cora pet pangkarap sana joibo laben cultural function atau nang poda cultural function hawa tum da nang pola ekdom cultural ekdom pura singer karbiang lo menawan pone joibo karbiang lo men singer ampo karbiang lo da bang pipo ba singer ampo da no nang 40 nang itu lasi ningarong pik lo kado hoy betan atom non kerangji 27 only dan tum kado all round development mathasi NDA government lasoi sibet penil tum Marian Marin phan ongdo abodil tum jogdona karbi tum dai sibet puji tum cepeklang na lasi iltum ning sibet no pulong dele tum jara development kam da longji lapen chunji lasi na tum mala chuding dilo ladake Meghalaya ke do karbi nilai abatai lo ningje time and against lo karbi englong ke do karbi lapen ke Assam ke do karbi Arunachal ke do karbi lahai karbi tamil tum sibet kado wetan ning sibet lasi kado bawe bana nili putot ang tempat ninga klongpen kaldom pajil si putot BJP ka hai akaldom advance ka hai akaldom pajil nang tempat kado wetan deo joibo ekda kado wetan slogan ang senang deo Bharatiya Janata Party Jindabad Bharatiya Janata Party